Gawn ni alw y parti cynta i'r llwyfan os gwelwch chi'n dda. Parti Merched Glyndŵr. Ddaw Mae'r Merched gystadleuaeth yma Glyndŵr gyda i'r llaw llwyfan. yn gofyn am ddau ddarn. Y darn gosod ydy Hosanna Mwy. Fyw mi ddeu bo fi'n cael trafferth efo rhein. Eifion Lloyd Jones yn cyfeirio at y ffaith, wrth gwrs, mai ei wraig o, Leah Owen, sy'n gyfrifol am y parti yna. Hosanna mwy 'di'r darn gosod ac yna mae pob parti yn canu darn hunan-ddewisiad o natur wahanol i ddau, Os tri 'di neu Merched bedwar Glyndŵr wrth llais. law, ddowch i'r llwyfan os gwelwch chi'n dda ar unwaith. Dyma ni. Rhowch groeso iddyn nhw, ta. Merched Glyndŵr o ardal Dinbych, cael ei hyfforddi gan Leah Owen. A mi fydd y partïon gwerin yn cyflwyno dwy gân, Hosanna Mwy ydy'r darn gosod, Hwnnw i'w ganu yn unsain, ac yna mae pob parti yn cael dewis hunan-ddewisiad o natur wahanol. Hynny mewn dau, tri neu bedwar llais. Mae Merched Glyndŵr yn cyflwyno Gwenno aeth i Ffair Pwllheli. A dyma Leah Owen yn sefydlu, dwi'n siŵr, efo'r ferch wrth y piano, pa nodau mae'r parti am ei gael. Dyma ni i agor y gystadleuaeth, Merched Glyndŵr a Leah Owen yn arwain. Diolch yn fawr. Am oesau hir, yn llusg a gwan, Hiraethai saint am Grist ei rhan, Pa bryd y daw, pa bryd y daw, A'i gadarn law i'n dwyn i'r lan. Drwy gaddug tew y dywell nos, Y doethion aent dros fryn a'r rhos, A'r seren wen, a'r seren wen A aeth uwchben Effrata dlos. Mewn llety llwyd, mewn preseb tlawd, Y dwyfol Fab ddaeth i ni'n frawd, I gadw dyn, i gadw dyn, Daeth Duw ei hun i fyw mewn cnawd. Cwyd, cwyd y ben, bechadur gwael, Mae gwaredigaeth heddiw i'w chael, Fe anwyd Crist, fe anwyd Crist, I'r enau trist yn geidwad hael. Wel, dyma'r dydd, dewch fawr a mân, Rhowch glod i Dduw mewn newydd gân, Hosanna mwy, Hosanna mwy, Daeth bywyd drwy yr Iesu glân. Merched Glyndŵr o Ddinbych dan gyfarwyddyd Leah Owen a'r darn Mae darn gosod. arall i'w gyflwyno, ac ac os ca i atgoffa'r merched, gan fod 'i braidd yn gyfyng wrth gefn y llwyfan, mai'r ochr acw Da chi fynd allan ar ddiwedd cystadlu, ferched, mae'r pen draw oddi wrtha i yn fama. Mi mi fydd 'na lanast dychrynllyd pe bai'r rhein yn cyfarfod hogia'r ddwylan yn cefna. Diolch yn fawr. A dyma felly Merched Glyndŵr a'i darn hunan-ddewisiad. Gwenno oedd ei fferm o Shelley, eisiau padell brin oedd arni. Pan oedd Gwen yn mynd tua'r stesion, y badell aeth i lawr yn dailchion. Shingle, shangle, dyna beth ryfedd. Ond roedd rhyw helynt fawr ar Gwen. Gwenno aeth i ddechrau corddi, ddechrau corddi, i ddechrau corddi, eisiau corddi mawr, eisiau corddi mawr, ei corddi, corddi mawr, twaddu weld yn hel y potiau, tra oedd Gwen yn hel y potiau, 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 hel y potiau, y gafr yn naid i mewn i'r beddau, o, shingle, shangle, dyna beth ryfedd. Ond roedd rhyw helynt fawr ar Gwen, ar Gwen. Gwen oedd i ddechrau cysgu, ddechrau cysgu, ddechrau cysgu. Eisiau cysgu mawr oedd arni, cysgu mawr, cysgu mawr. Tra oedd Gwen yn tynnu amdani, tra oedd Gwen yn tynnu amdani. Torrodd y cortyn, torrodd y cortyn, torrodd y cortyn dan y gwely. Torrodd y cortyn, torrodd y cortyn, torrodd dan y gwely. Ha ha ha! Shingle, shangle, dyna beth, shingle, shangle, dyna beth, shingle, shangle, dyna beth ryfedd. Ond roedd rhyw helynt fawr ar Gwen. Hogia'r ddwylo yn 'i morio hi fan 'na ma' 'na chwech o gorau i gyd a ma'r côr ddi ar y llwyfan gynta wedi yy rhyw setlo lawr yn fan hyn erbyn hyn. Gawn ni ryw air bach efo ryw aelod neu ddau. Sut 'dych chi'n teimlo yr ath hi? O, reit dda. Do? Nathon ni mwynhau hynna beth bynnag, oedden ni'n meddwl bod 'di cael ei well falle nag nathon ni yn y rhagfrawd ond os wybod be' sydd be' be' mae'r beirniad yn feddwl wrth gwrs. Mi fyddwch chi ar y llwyfan nes ymlaen mae'n siŵr yn byddwch fel côr? Byddwn yn gystadleuaeth y côr nes yeah. ymlaen, cystadleuaeth ola a ni sy'n canu ola hefyd. Be' 'di gorau gennych chi? Canu cerdd dant ynte canu O, ie, dwi'm yn gwybod, 'dan ni weld yn munud ola neud y gwerin o hyd felly. Ie? Wel ma'r ddau'n hwyl. Wel mi ofynna i rŵan i'ch yy arweinyddes chi yy sut o'dd hi'n teimlo petha wedi mynd? Leah Owen, sut 'dych chi? Reit dda diolch. Rŵan ta, sut 'dych chi'n meddwl bod y côr 'di canu? O, yndi, blesio fi yn iawn. Do, do, o'n i'n meddwl bod nhw 'di canu reit dda. Well na rhagbrawf dwi'n meddwl. Gawn ni weld be' 'dith yy bobol bwysig. A be' 'di gorau gennych chi? Like canu cerdd dant ynta canu gwerin 'ma? Yym dwi'n meddwl bod ni'n cael mwy o hwyl yn dysgu'r caneuon gwerin 'ma ynde? Ie? Ond yym ma' 'na ryw afal hefyd yn y cerdd dant pan 'dan ni gyd efo'n gilydd. 'Dan ni 'dan ni'n fwy o ddifri dwi me'wl pan 'dan ni'n canu cerdd dant. O wel gawn ni weld hynny nes ymlaen te. Wel pob lwc i chi gyd yn y gystadleuaeth yma a'r nesa nôl i'r llwyfan. Ie, Côr Merched Glyndŵr o ardal Dinbych a'r Cylch, cael ei Ann hyfforddi gan Llywelyn, Leah Dic Owen. Jones, y beirniaid, Aled Lloyd Davies, Gaynor Hall a Glesni Jones. Côr A ga i arall o ofyn yn ferched, wrth gwrs. garedig i chi os gwelwch chi'n dda, wedi'r cystadlu, aros am y beirniadaethau, aros am y dyfarniadau, aros am y gwobrwyo, ac os byddwch chi mor garedig ag aros i ni gael cloi gyda'n hanthem genedlaethol, mi ofynna i ar eich rhan chi i Dafydd Huw ac Ann Hopkin fydden nhw mor garedig a chyfeilio i'r anthem. Di'r côr wedi cyrraedd i gyd? Mae'n anodd gwybod, yn dydi? Mi wna inne ymcilio, encilio, a gofyn am ryw hanner munud. chwarter munud. Diolch i chi gynulleidfa. Côr Merched Glyndŵr wedi ffurfio ers mis Ebrill 1989. Cynta yn Aberystwyth yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Leah Owen, wrth gwrs, yr hyfforddwraig. Dyma nhw i ganu'r darn gosod cynta. Un darn arall ar ôl felly yng Ngŵyl Gerdd Dant 1993. Côr Merched Glyndŵr o Ddinbych a'r Cylch yn cloi y gystadleuaeth ola. Rhagor mesur gwerin ac yn cadw yn cadw at yr awyrgylch hwnnw. Corff o leisiau a oedd yn creu unsain da, er clywyd rhai lleisiau unigol o ganol y parti yn y rhagbrawf ac ar y llwyfan. Fe ddilynwyd ystyr a mympwy yn rhwydd a naturiol ac fe adeiladwyd i fyny i uchafbwyntiau effeithiol iawn ac fe gafwyd nifer o gyffyrddiadau arbennig, y dwyfol fab er enghraifft yn tynnu sylw. Hwyrach y buaswn wedi hoffi mwy o amrywiaeth yn nehongliad y trydydd linell ym mhob pennill, gyda'r ail adrodd, tueddiad o gryfhau yr ailwaith bob tro yr oeddech yn ei wneud, ond datganiad proffesiynol. Gwennoeth i Ffair Pwllheli yn ddewis ardderchog fel cyferbyniad. Mae gan y parti arbennig yma leisiau hynod soniarus ac yn cyd-symud yn ddi-drafferth a hwyliog. Trefniant digon anodd i'w gyflwyno'n effeithiol gan fod yr alaw yn cael ei daflu o'r soprano cyntaf i'r ail ac i'r alto ac mae'n hynod bwysig i glywed yr alaw honno ar bob achlysur. Fe'i collwyd ar rai adegau gyda chi, yn arbennig gyda'r ail sopranos. Hwyrach bod angen mwy o gorff lleisiol yn yr ail sopranos er mwyn cuddio lleisiau unigol hefyd. Ond roedd hwn yn well perfformiad ar y llwyfan heno nag y gawsom yn y rhagbrawf. Dyma fel maen nhw'n sefyll yn ôl eu perfformiadau ar y llwyfan. Yn drydydd y mae Meibion Llywarch, yn ail y mae Hogiau'r Ddwylan, ac yn gyntaf y mae Merched Glyndŵr. Diolch. Diolch Delyth Medi a Dafydd Idris fel beirniaid. Buddugwyr y Parti Gwerin agored eleni felly ydy Merched Glyndŵr. Ga i alw ar arweinydd y parti i'r llwyfan os gwelwch chi'n dda? Ac Eifion Lloyd Jones rwan yn gorfod Galw ar ei wraig ei hun i dderbyn y wobr. Canpunt Leah rhodd Owen. Hugh Evans, Croes y Ceiliog, a Dyma thlws nhw. yr ŵyl rhodd Banc y Midland, Hendy Gwyn ynghyd â chwpan Parti'r Ffynnon i'w gadw am flwyddyn. Faint o embaras tybed ydy hyn i Eifion Lloyd Jones? Llongyfarchiade i ferched Glyndŵr a Leah. Ysgwyd llaw. Ie, priodol iawn. Chusan, pam lai. A dyna ni felly, y dyfarniad, Merched Glyndŵr, Hogiau'r Ddwylan a Meibion Llywarch. Nawr te, un... Wel na, gweld bod yr arweinyddion yma yn dal yn ffrindiau ar ddiwedd y gystadleuaeth. A llawn hwyl. Pan gyrhaeddodd y bocs yna, roedd Dan Pugh yn deud mai'r beirniad oedd o. Gan fod o wedi mynd i'r un derbyniodd o, ga i ddim mod i'n falch fod o'n wag. Merched Glyndŵr, roedd yma unoliaeth o ran cyd-ddehongli a chyd-symud. Crëwyd y naws briodol o'r cychwyn a chafwyd canu eneiniedig. Tân Llywelyn, er iddynt fod ychydig yn gynnil, fe gafwyd y tân a'r ysbryd gwlatgarol, yn arbennig at y diweddglo oedden ni'n teimlo. Dyma'r dyfarniad. Tair gwobr sy 'na. Yn drydydd, gyda chanmoliaeth uchel, a diolch i'r pump unwaith eto am ddod i gystadlu. Yn drydydd, Tanau Tywi. Yn ail, Merched y Gardd. Ac yn gynta', Merched Glyndŵr. Diolch yn fawr. Diolch i Glesni Jones, Gaynor Hall a Aled Lloyd Davies am eu beirniadaeth. Nawr, ga i ofyn i chi'n garedig i aros tan yr anthem, ond cyn hynny, fe sylweddolwch chi, dwi'n siŵr, fod hi'n gryn bleser i mi gael galw unwaith eto ar arweinydd Merched Glyndŵr, Leah Owen. A dyma hi unwaith eto, cael ei llongyfarch gan ei gŵr, dwy wobr ucha'r ŵyl yn adran Cerdd Dant Ac Mae alawon Merched gwerin. Glyndŵr yn derbyn 200 punt, gwobr goffa Fonesig Amy Parry Williams a Thlws yr Ŵyl, rhodd Bois y Frenni ynghyd â tharian goffa Dafydd o Feirion, i'w dal am flwyddyn. Wel, bora 'ma o'n i'n dod â hon yn ôl. Llongyfarchiadau i'r merched i gyd ac i Leah. Merched y Garth, Menna Tomos, os gwelwch chi'n dda, ie? Di Menna yma. Diolch yn arbennig i mwya ufudd, mwya parchus, mwya doeth da ni wedi chyfarfod erioed. Diolch o galon i chi, ac os gwnewch chi rwan, os gwelwch chi'n dda, ymuno gyda ni i ganu ein hanthem cenedlaethol. Diolch yn fawr. Wel, dyna'n telediad ninna ar ben. Diolch i chi am eich cwmni yma heno yn Hendy Gwyn ar Daf. Oddi wrtha i am y tro. Nos da i chi. Hwyl ger dant gofiadwy iawn yn sicr i gôr Merched Glyndŵr. Llongyfarchiadau mawr i chi gyd ac yn arbennig felly i Leah Owen. Llongyfarchiadau Diolch yn fawr iawn i chi. Ac yn gwneud y dwbl hefyd ynde? Wel ie, ie, oedd hi werth dod lawr ma' doedd? Yn doedd hefyd. Dwi'n siŵr bod pawb yn cytuno mae 'di bod yn yn ŵyl ger dant gwerth chweil a mi wn am un a fi ddim yn anghofio amdano fo'n fuan iawn hefyd. Dyna ni. Oddi wrthon ni gyd yma tan pnawn fory pan gawn ni ragor o bigion o'r ŵyl. Hwyl fawr i chi.